Aku. Hei, hei. Itu. Kalau awak ci pusaka sakti. Aman, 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 aman. Ya. Ontian luir gineseng dening para kanang suku karo. Oh. Cara geseng kén api koné yo. Ontian tan sida jenek katuru, tan sida jenek katuru. Sing idang, sing idang pules. Menawa wang wandiang amé-amé ri saputuru kraman. Oh, mirip ada teko main selapat-selapat. Unggul sirep. Ayo. Hei! Wisa gedé paing arika. Wiayat kinara natan adu wadah. Di kebo semang prapta kaya mang. Sapa nang urus kunang gaja. Eh, doleh, doleh, bisa geni. Rakyana patih kebo semang bangunus senjata pusaka sakti jagat Kediri. Mara wonten ing gatra Sang Hyang Tiga Sakti Aluga. Oh, Sang Hyang Tiga Sakti. Mara wonten ing tungtung gaja Hyang Pasupati Aluga. Di muncuk keris ya Pang Déwa Nawang, nyan ané malinggih Hyang Pasupati malinggih. Waduh. Waton siaga-siaga kuwi ngalika. Nah, sayagang déwék déwané ditu, raga déwané. Rok, ya, rok, ya, rok. Waduh. Sang Hyang Panceng Makulung Sang Hyang Yata Alugu Parwana Negara. Lamak ada sira. Di kebo semang jaya Parwana Negara. Wadia. Ya. Ih, dong ada nak teko, mai sing orang-orang di pedang-pedang yang jani nah. Raja mula aing ini woi. Kénkén cara merga pati amak i déwa di pemai. Yon kan sing saja banget dong. Waduh, aling-aling Kediri ki raja. Yén sing beli tiang naga i déwa né sing aling-aling jagat Kediri déwa né. Kebo Semang sing ada Kediri begitu ya. Oh, Kebo Semang ada déwa. Tumingkene pola sang Kresna Maha Patih. Wanding ri kalan wengi wis pancil wong. Oh, dong kéné gelar satria, oi. Mai pedang-pedang saget kediri nebak tangkah, sing orang nak Om Swastiastu. Ini muliakan aja. Yo, Déwa Muruk, yén guru di Déwa, oi. Wisa geni boyane. Weh, hei. Wisa geni, Déwa. Hei. Ya, jauh. Misi lakon nang ijo melajah. Ampun, nak enak enten tuh. Yén kéné pesaut mirip sing inget asale pelih. Ini aku lupa-lupa ingat tuh. Saking pelih ijo kadén. Woi, wisa geni kowe ngarika. Hei, wisa geni, Déwa. Apa nimitan ya? Kunang sira Ki Kebo Semang. Wania prapta ri wismanca, prapta ri wisman sang pawestri. Eh? Apa kranane Ki Kebo Semang teka mai bani macelep ka umah Dewa Nak Luh? Apan agung dosa kurang pati poinane. Apa liu pelih dewane mati kan? Kejatuhan. Ngelalakan anestian aduh kenerang janda. Wah, mati-mati buang takut. Rare ya tuan. Eh? Loh, mesti nerang janda mati anak sing lah pelih. Nak cenik ni sing nawang ondok masih mati. Menawa tu kita mengat dari ulah tu. Ingat tu kan ulah tu. Tu. Ha. Bisa geni. Bisa geni. Oh, mati-mati wong tanpa dosa, ya, ya, tiga singsal jadi belum mana ada. Oh, I Dewa ngraosang tiang mati anak sing lah pelih, itu kan Dewa tiang. Wong tiang kena tangan kanan tu kaki lah. Yen jani Dewa ngelah kuping dadua, beng me, ini jadi kuping Dewa kena. Lama kana kita kamu lupa. Mapan yaya tinggi, ini bisa gede. Wong ngelalaken panas, angelaraken Sudarman kanan Darma Wiji. Jakane ada dua, dua beda, ada Darma Satu, kawannya Darma Wiji. Yang dia Darma Wiji, gitu lah, ya. Mapan gelaran kanan Darma Siti, Bang Dewa. Aku kunangi mulut anerang-nerang kanan jalur. Anak jadi wong tanpa dosa. Oh, gitu, ya, belajar di tiang. Siap. Ma bener kita apan ngelarang. Darma Wiji ngelar apa gitu. Unang ngamati-mati wong tanpa dosa bakada. Iya, iya, teki. Ki Kebo Semang. Wong ngelaraken Darma Satu. Abelo pati luwata tepana janu anu marawata dengka diri raja. Eh, beninga. Mula Dewa ngelarang Darma Wiji, dadi mati anak sing lah pelih. Kewala dane Gusti Patih ngelarang nang Darma Satu, wenang mabela pati teken panjak Kediri. Lah ningang tu. Yan mangkana ujarti, menawa sampun angel sang kita nikang angel sarina. Oh, yen begitu raos Dewa, lancar siap di tajen pada tajen ning jani. Saja. Oh. Ira yata kawisayate menawa sampun pati kalang siwa. Nah, yen begitu raose raga jog-jog. Terus Gusti Patih sampun makiring. Alon-alon aku nih. Woi. Hei. Jauh. Mriki. Jarak jauh mana? Nggih, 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 laris itu. Lurus, lurus, jemput. Yen sing pepah, yen sing pet bapan sira Rakriyana Patih ki sebut. Sing teka mai ngenun. Pas, ayo ki. Hei. Lurus, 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 lurus. Sugeni koingan. Muka kedunun Ki Kebo Semang. Dadi maka patih ada nak nantang mesian. Makelo kadi rasa. Makurung sedeng manusa. Ne jani ada nang lawan. Buka gining, buka gining, Rakriyana Patih. Ayo luwih wong pawisni kowe ngojar tringane. Ira kawisayanti, istilah. Inget kuingan iku. Lengana kena sojar sira Ki Kebo Semang. Yan tan repak suku kiwa tengen mastaka tiba marwata ning siti. Tan mundur setapak kalike kita. Liak nista. Wah. Ayo, ayo. Yatna, yatna, begitu. Ana ning mangkana enak pada adan siapa pun. sampun.